Masingene ngumthwebuli. Awuthwebuli bantu mandilungise uyiphotograph. What made you to start okay, I want to appreciate beauty, I want to appreciate nature, because I think that's where it starts. You would see something and uthwebula ngalendlela ba photography, what I know about it, it always gives a different perspective from what you see. Like yonke into esayithetha ne izawuhambi ibuyele kusiphiweni sakho, like kulento yokuphiwa kulento yamanyanga ezinyani. Ndi akudalanga ngishuthi ndiqale 2021. Yeah, ukushuta ngiqale 2021. There was these sessions eSoweto. Shawela, Shawela, a boy called Head Noob Music Sessions, and we had like a whole lot of talented like musicians, poets, rappers, and like man lento le iyadingwa ukubonwa ngabantu ababantu aba like yayi platform abantu abasahalela ukhula. I was like, hey man, ababantu bayadinga exposure ukubonwa ngabantu, and eyona nto attractive ebantwini yabo always zi visuals yabo. Xa a perfect example, xa thiaqaphela ingoma ene music video yaziwa more than ingena music video. Like visuals zibalulekile, abantu fall in love with what we see more than what we hear and feel. Yeah, so like I was like, I mean, ikhona into eshotayo apha yabo. Bendithanda iphotograph kakade. I've always had this thing about like, ngasendo kwenza wildlife photography yabo. And when I picked up the camera yabo and the shooter abantu be performers, like nansi lento bendihalela nge-wildlife photography, because animals like they follow kakhulu wildlife photography. Animals, they're not posing for you, they're just being themselves. You capture with no words, but there's so much love, there's so much communication. So ubamba lento ibonayo. So that's what I loved about capturing this box. Ndingumntu othanda ukuzifaka ezibhoxini, and I become good at that box. Andithanda ubamba apha nalapha because uphela ungazi uba wenza ntoni kanye yabo. Xa uzaba ngumntu xa uzaba i-jack of all trades, ube kuthiwa ntoni, ungxabalazi kuphela kuba buhlungu ngxabalazi yabo, uluza ibalance uwe yabo. I love that. So njengoba ndisho benimntu onqondi kwenza wildlife photography. So when xa ngishuta i-artist, I was like, aba bantu aba-act, they're just themselves yabo, just being free spirited at stage. So uthando ne-investment ba ndifuna uyenza laa nto ndiqala apho yabo, but like I just want to capture artists when they perform. It's so nice because you ingathi uyandiva ne, you're leading me to my questions. It's amazing, because my next question was, tell me about your first performance on stage. My first performance on stage. Yeah. Konfake umfanekiso ngqondweni, your first time there. Ndingumntu onentloni umo wam. Yes, I picked that up. Yeah, so it was yayingathi ndiyafa. Okay. Like a mixture of emotions. Yabo nje qha like inhliziyo, like yabona ukubetha kwenhliziyo the point uthi uyive ngendlebe. Ndiyazi ngathi like ngathi uyayiva heartbeat yakho. I hear you. So like it was like indlela endanziva ngayo, but the moment ndakhupha ilizwi lokuqala, I just felt like myself, felt like andazi noba ndizabe ndithethe into wrong, but ndaziva ndingumdali yabo. I love that. Ndaziva ndinguThixo. I was like ababantu abafuneka beyivile lento endiyithethayo yabo. It's like inyanzelekile ndiyikhuphile.
as much as yayiphuma ngexhala, but the moment xa nisitshe lesibini kuyehla nakhona, xa nisitshe lesithathu igama kuyehla nakhona, and then the moment iqhubekeka, the moment iqhubekeka lalisihle iqhala, ndayenziva ndayendibona ba iyangena lento. And I think the reception it plays a role as well. Kakhulu. Yes. I remember my first performance was in Eastern Cape, ekhaya. Remember lo mama, we family friend, as a pakum, it's like, yemfundini, uthula apho uhleli nje kanti uphethe utholiswa into enkulu kangaka. Yomfundini uyimbongi yomthonyama, yabo sayigqibela nini imbongi yomthonyama, wathi sayigqibela nini imbongi yomthonyama apha, yomfundini nto ne ungayeki lanto. So wathi lo mama xa wathetha lo magama, was like, I'm on the right track. Yes. Yabo as much and as isuka emntwini omdala yayizintsikelelo. So I was like, yo man, I received this. Yabo it was also like this was my first time performing at Joe's, because it was different. Of course. It was different. Of course. So the first time the perform at Joburg, I tried to get a lot of stages without any luck. So and more especially more especially the kind of craft that you nienza guys, I feel uba in a community yayo, it's not ayina introverts njengezinye controversy njengezinye izinto. Ndithanda ukuthi xa ngicacisela abantu ndithi i-poetry yami ngamanzi, like you can have everything efridge, ube nejuice ube nantoni, but la bottle yamanzi izawuhlala ixesha elide, but the moment wadinga amanzi uzayobaleka kuwo. So ndihlala ndisho ndithi I'm not gonna be famous, I'm not gonna be popular with what I chose to do, and I don't wanna be popular to a point where like there's libala sometimes uzazise stages I forget. And it just I love when you said uyifanisa namanzi ngoba ifana nalento ba awuhamba uhlangana nemifula naphina, that is why uthi xa ufike kuzo ufuna uthatha izithombe, we want to capture because it's something in yabo kuthatha ixesha elithile ubulento. So xa nifika apha eGauteng, first thing poetry apha eyaziwa kakhulu English, of course. So it was so hard penetrating yabo kwi-senior lapha. The first time I performed upper, I knew my lines, but in Libala, I actually forget, like looking at the face, like they don't understand. Yeah, it's like what the hell? What is he saying now? So many clicks and clicks. And so to a point, but like then the mistake here, Jongumdo once like that Jongumdo one, and then that Jonga bones like abantu balahlekile abayiva lenithethathu epoint ba okay nami ndiphikisana nami engqondweni ba should I continue zaphela zihambe za line, but aba bantu babenimamele they organize of the show like sicela uphinde ubuye next week. Okay, we liked lento esivileyo because it's different. It's different. Yabo, but uphinde uyi-practice bathi uphinde uyi-practice like ndiyayazi ndinganenzela ngoku yabo, but zange ndibe ndibacacisela ba intoni endiyibonileyo ukuze zilibaleke ezilanye. So it was my first performance up at Joe's was nerve-wracking yabo, because ndajonga. And I think at the back of your mind it's because now you knew that you delivering whatever that kubantu abathetha ilwimi ezihlukileyo, and then it comes to this point but like namhlanje earlier on I wrote online but like performance is an art on its own. I'm a good writer, like I know myself, but I'm a good writer, but me being a good writer doesn't automatically mean I'm a good performer. I had to learn the art of performing. So after that one performance here Joe's, I was like, I need to learn a new way you're performing abantu balapha, you're performing abantu baninzi bandive noba bandiva amagama. So I trained umoya wamba cela moya wami uhambe nami stage. So, like lento endayinqwenelayo ba yenzeke, I received that a whole lot xa ngigqiba perform. Azum lapha kuma like yo bra andikuvanga nemaga andivanga amagama ne but ndikuvile yabo. It's
nini apha nge-16 kaJune Yes. I did an open mic about it, like kukho moments mina ezimina a lot kum yabo njengezinto ezincinci thanda into ezincinci zenza i-difference enkulu kum. Kufika lo tata is pedi yabo, he tries to talk to me, he's like, yo, bengingamamelanga wena utsho nge-English. Yes. Bemamele lo muntu phakathi kuwe yabo. I was like, yo,